Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena klik tombol subscribe itu gratis, gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini untuk upload video setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton. Yahoo! Saboh konsep tugu. Nah, tugu cande, kande meugantung. Karena rencana nyoe kan jalan dua jalur itu gantung pati. Bak simpang Landeng. Inan kan ibi bundaran. Tapi hana tugu lom. Nyoe hinoe tugu kande meugantung rencana. Nyoe kan ka pasai. Ya, betul. Jadi bèk jak peugöt tugu migah. Nyoe rencana awak nyoe kan dipeugöt tugu migah karena ekstra mobil. Tapi bèk tugu kande meugantung. Nyan, nyan, tidak. Kande meugantung. Ya, ya, ya. Satu, satu.